Bones, Perpesta, y bienveníos a un nuevu capítulu d'A Xugar Pelayo. ¡Entamamos! Nesta ocasión vamos falar de la Deportiva Piloñesa, equipu con sede n'Infiestu y que foi fundáu en 1917. Xuega os sos partíos na Primera Rexonal d'Asturies tres el so reciente ascensu na temporada 2017-2018, venciendo nos playoff al Europa de Nava. El so estadiu ye l'Estadiu de la Cueva, con capacidá pa 600 persones namás, que ta al llau d'una huerta, por cierto. La primera vegada que pisaron la tercera división fue na temporada 1980-1981, manteniendo asina la categoría cuatro temporaes más. Otru datu históricu a destacar ye que na temporada 1981-1982 disputaron la primera ronda de la Copa del Rei frente al Club Deportivu Naval de Reinosa, onde cayeron derrotaos. Ye que enantes de xugar nel campu La Cueva, xugaron nel campu de Piaya, onde actualmente tán los colexos e institutos d'Infiestu. Y ye que, falando de les equipaciones, visten de camiseta roxiblanca, pantalón azul y medies roxes como primera equipación, y de segunda equipación una indumentaria completamente azul. Y hasta aquí un nuevu capítulu en Perpesta falando de la xugada. Vémonos la próxima selmana. ¡Ta llueu!